vidim, dodaj šalicu tučenog vrhnja. A u kući nema tučenog vrhnja, dodat ću majoneze, slične je boje. Odi se igra ispred sklopive fotelje, pazi ovo. Ne volim se hvalisati, ali treba biti genije za ovaj štos. Garfield, dolazi hrana. Ma daj, strpi se malo. To je Kiki, Riki putar, riblje glave, čokoladni krastavci i kiseli puding. Hvala nebesima, već sam pomislio da je to hrana. Ne, odi, nemoj me sad. Upozorio sam te. Stvarno mi je toga dosta. Ostaćeš vani dok ja kuham, jasno? Dobro, ne volim biti svjedok okrutnosti. Okej, Joe, dajem ti još jednu šansu za ispriku. Ima more ljudi koji bi htjeli imati mačku, osobito ovako, neodoljivu kao ja. Trik je u tome da namjestiš facu nevinašca. Gnjusno, ali pazi. Zar vi čoravci ne vidite kad je netko neodoljiv? O, vidi slatke Mita Mate. Zar nemaš nikog da se brine o tebi, Mita Mata? Ponijet ću ja tebe kući i tamo će ti biti lijepo i udobno. Lijepo i udobno. Čujete, dečki? Konačno. Hoće mi mama, Mita Mata, malo haj-faj? Mici Maci je već posta dosta. Počinjem vjerovati da je to bila velika greška. U kakvu ću to kuću upasti? Ovo je tvoj novi dom, Mato. To je samo naša vikendica, znači živimo na puno većem prostoru. I još većem. A kako se zove? Teksas? To ja zovem standard. Priđa s vlastitim bićem. To je najljepše što sam vidio u svom životu. Sigurno si gladna, Mita Mata. Sad ćemo mi nešto popapati. Mala je jako inteligentna. Još ništa klope. Ručak! To je filet mignon. Možda će... Što je za Boga miloga to? To je specijalna hrana za tvoj uzrast. Makrobiotika za mace u razvoju. Baš mi je drago da ti se sviđa. Donijet ću ti veću porciju. Hrana. Treba mi nešto konkretno. Nešto lagano, da si ne pokvari apetit za večeru. Mita Mata! Ako sve ovo pojedeš, zabolit će te stibica. A mi to ne želimo, zar ne? I onako je vrijeme za pajkicu. Sad ćemo se lijepo spremiti u krevetat. Ej, ja se vama nisam smijao kad su vas starci tako mutili. Sva sreća gore od ovoga ne može biti. Spavaj mi, spavaj, mačkice ti, a kad se probudi, Može biti će dobiti papati i onda će spavati ponovo, pa ti sjesti makrobiotike i onda ćeš spavati. Sjajan primjer mučenja životinja. Spavaj mi, spavaj.
svakog ko ovako pjeva trebalo bi odvući na ulicu i upucati ili još gore prisiliti ga da sluša sam sebe na kaseti. Ovo nije loše. Spašen sam. Tu si ti meni, Mica Mata. Nisam spašen. Pa tebi je dosadno. Htio bi se igrati. Odvešću od tebe Bupsiju. Bupsiju. Bupsi ti je najslađi štenac na cijelom svijetu. Štenac? Biće to melem nakon odija. Bupsi. Dođi. To je Bupsi. Čekaj, Bupsi, da se dogovorimo. Kako se lijepo igraju, već su se sprijateljni. Ja, Boga miloga. To je već 8 maca koja nam je pobjegla. Dobro, kad ti kažeš 9. Možda smo bili malo preoštri s Garfieldom. Idem mu reći da mu je sve oprošteno. Garfield! Dobre slatki. Vidim ko nam se vratio, Odi. Nemoj. Znate, ipak mi je to falilo. A da vidiš kako nam je drago što si se vratio. Ispekao sam ti palačinke s čokoladom, kečapom i slavnim sardelama. Mislim da ću se ipak radije prepustiti Bupsiju. Mladi krumpiri, minjoni, kuruze. Što je ovo? Kao nešto iz familije štrudla. Pravi gurman nikad ne preza pred nepoznatim. Malo je suho. Interesantan okus. Garfield, jesi vidio moje čarape?